Di balik puing-puing dan dinding yang runtuh, suara Gaza masih bernyanyi. Anak-anak berlari di jalan penuh debu. Mata mereka memantulkan harapan meski langit dipenuhi luka. Para ibu tetap menyalakan api kecil untuk menghidupi keluarga, sementara ayah-ayah menjaga keteguhan di tengah keterbatasan. Gaza hari ini bukan hanya cerita tentang perang dan kehancuran, tapi juga tentang keberanian, keteguhan, dan cahaya harapan yang tak pernah padam.